Ular. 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 Ya, udah kaca. Bang terus kagak nengok ke atas, coba tuh gua. Kayak banget ah. Jadi yang ngedor. Iya, gua sekali. Kalau mamanya dia nengok ke atas, dia tuh hai, gua, saya kena gua. Parah banget dah. Dia terjun ke kali ularnya. Ke kali. Iya, nyebur gitu. Kali mangsa. Sancal sih, sancal namanya kali mangsa itu. Itu kan. Koleang gua bilang kurang aja koleang gitu. Itu ularnya kira-kira laki apa perempuan? Tengah ada. Laki kalau nggak nengok ke gua sih, kalau nengok gua perempuan kan. Berarti itu ular tahu ya orang ganteng ya? Ya. Ya, mohon maaf ya. Kali mangsa namanya itu. Dia kalau ngalin orang apa kambing atau apa gitu, dia gubet dibawa ke kali. Jadi dia apa gulung gitu, gulung terus kecebur ke kali. Gua waktu kecil ikut bapak baju ke kali, kali gitu. Kalau kalah gua mancing maling. Mau mancing bapak gua ini atau gitu. Mancing, mancing, mancing. Oh di tempat orang tongkrongan orang berak, yang kayak bajai, beca. Iya. Apa sih itu, Mbak? Ini tai sering jatuh. Jadi ikan sering makan tai di sini, kita pancing di sini. Gua mancing gitu, gua lihat bapak gua nih. Apaan ini? Ular lagi. Ular lagi itu, Pak. Zaman itu ular banyak sih emang. Ular hitam ularnya. Kobra kali ya. Korba. Ya, nggak gede, nggak gede, kecil. Gede kembang bomba dah. Kayak gitulah. Nggak nengok gua juga. Berarti laki juga Ya, tuh. iya. Aduh. Sampahnya yang kurang, Tir. Enak, enak. Sampahnya yang kurang. Enggak ada yang kurang, kurang. Kurang sepiring lagi. Pas enggak? Pas aja deh, pas sudah. Udah berasa doang. Anu, udah.